أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'unun İslam kabulü konusunda zikir ediyordum. Daha fazla zikir var bu konuda. Bazı konular değişik açılardandır. Onun için beyan ediliyor. Fakat daha sonra bir olay olduğu anlaşılıyor. Şimdi beyan edeceğim bir kısmını. Usudul Gabe'de Hz. Ebu Bakır'ın İslam kabulü olayı şöyle beyan edilmiştir. Hz. Abdullah bin Mesud'dan rivayet vardır. Hz. Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh buyurdu. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğini ilan etmesinden önce bir defa Yemen'e gittim. Ve Azd kabilesinin yaşlı bir adamın yanında misafir kaldım. Bu adam bilgili bir zat idi. Semavi kitapları okuduydu. Ve insanların hasep ve nesepleri konusunda mahir idi, uzman idi. Beni görünce dedi ki, ben zannediyorum ki sen haremde yaşayanlardan birisisin. Ben dedim ki evet, ben ehli haramden derim. Sonra dedi ki, ben senin Kureyşi olduğunu anlıyorum. Ben dedim ki evet, ben Kureyş'tenim. Sonra dedi ki ben seni Teymi olduğunu zannediyorum. Ben dedim ki evet, ben Teym bin Murra neslindenim. Ben Abdullah bin Osman'ım. Ve Ka'b bin Sa'd bin Teym bin Murra'nın evladındanım. O dedi ki benim için senin hakkında şimdi bir tek şey kaldı. Burada bu isim Abdullah bin Osman adını söylemek. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Abdullah adını koymamıştı. Her neyse bu rivayet vardır. Dedi ki benim yanımda senin hakkında yalnız bir tek söz var. Ben dedim ki nedir? Dedi ki sen göbeğini göster bana. Ben dedim ki böyle yapmayacağım. Sen bana söyle. Niye öyle istiyorsun? Dedi ki ben doğru ve bilgi de görüyorum ki bir peygamber haremde ortaya çıkacak, bir genç ve yaşlı birisi işlerinde ona mani olacaklardır. Gence gelince zorluklara giren, atlayan ve zorlukları göğüs geren olacak. Yaşlı ise beyaz ve ince bedenli olacak. Onun göğsü, onun göbeği üzerinde bir ben olacak. Dedim ki senin için gerekli değil ki sen onu bana gösteresin. Senden talep ettiğim. Sen de bütün sıfatlar bende tamamlanmıştır gizli olandan başka. Hazreti Ebu Bakır dedi ki ben onun için göbeğimden
elbiseyi çıkardım ve o benim göbek üzerinde bir siyah iz ben gördüm ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum o sen ben senin önünde bir muamele ileri süreceğim, sen onun okulda dikkatli kal. Hazreti Ebu Bakır dedi ki nedir o? O dedi ki dikkat, hidayetten yüz çevirme ve örnek yolu kuvvetli bir şekilde yakala. Ve Allah-u Teala sana mal ve kuvvet verirse Allah'tan kork onun hakkında. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh diyor, ben Yemen'de kendi işimi tamamladım. Sonra o yaşlı adama Allah'a ısmarladık demek için geldim yanına. Dedi ki sen benim bu şiirlerimi hatırlar mısın? Ben o peygamberin şanı için söyledim. Dedim ki evet. Birkaç şiir söyledi, okudu o. Hazreti Ebu Bakır diyor ki sonra ben Mekke'ye geldim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan ettiydi. Utba bin Abi Muayt, Şeba Rabia, Abu Cehil, Abu Akhtari ve Kureyş'in diğer liderleri benim yanıma geldiler. Ben onlara dedim ki size bir musibet mi geldi ya bir olay mı oldu ki böyle birlikte geldiniz? Dediler ki ey Ebu Bakir çok büyük olay oldu. Abu Talib'in yetimi iddia ediyor ki o peygamberdir. Eğer siz olmasaydınız biz onun hakkında hiç beklemezdik. Şimdi siz geldiniz. Şimdi bu muamele için siz bizim talep ettiğiniz sizsiniz ve bizim için yeterlisiniz. Hazreti Ebu Bakır dedi ki ben onları erteledim iyi bir şekilde. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında sordum. Anlatıldı ki kendisi Hatice'nin evindedir. Ben giderek kapıya vurdum. Dışarı geldi. Ben dedim ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi ailesinden çıktınız ve kendi babasının adının dinini bıraktınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ey Ebu Bakir ben Allah'ın Resulüyüm. Size ve bütün insanlara peygamber olarak geldim. Sen Allah'a inan. Ben dedim ki deliliniz ne? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. O yaşlı adam Yemen'de görüştüğünüz. Ben dedim ki Yemen'de birçok yaşlı kimseler vardı. Ben onlarla görüştüydüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sana şiirler okuyan yaşlı adam. Ben arz ettim ki ey benim Habibim. Kim bu haber size verdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yüce melek ki daha önce de peygamberlere gelmiştir o melek. Ben arz ettim. Elinizi uzatın. Ben şehadet ediyorum ki Allah dışında bir ibadet layık başka bir zat yoktur ve siz Allah'ın Resulüsünüz. Hazreti Ebu Bakır diyordu ki daha sonra ben döndüm ve İslam girdiğimden dolayı Mekke'nin iki dağı arasında Resulullah'tan daha fazla memnun başka birisi olmadı. Usudul Gabe'nin referansıdır bu. Bazı yerlerde bazı artmalar olabilir bir hikaye şeklinde fakat birçok şey doğru dahi olacak. Riyazun Nazıla'da Hazreti Ebu Bakır'ın İslam kabulü olayı şöyle yazılıdır. Ümmül Muminin Hazreti Ümmü Salama beyan eder. Hazreti Ebu Bakır Siddik Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in derin ve muhlis dostuydu. Peygamberliğini ilan ettiğin zaman Kureyşler Ebu Bakır'ın yanına geldi ve dediler ki Ebu Bakır senin bu dostun divane olmuştur. El-Yazu billah. Hazreti Ebu Bakır dedi ki onun muamelesi nedir? Onlar dediler ki o haram camiinde Allah-u Teala'nın birliğini beyan ediyor. Ona çağırıyor insanları. Ve diyor ki peygamberdir o. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh dedi ki öyle bir şey söyledi mi o? İnsanlar dediler ki evet. Ve haram camiinde onu söylüyor. Beytullah'ta Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gitti ve kapısına vurdu. Kendisini dışarı çağırdı. Kendisi önüne geldiği zaman Hazreti Ebu Bakır dedi ki Ebul Kasım sizin hakkında ne ulaştı bana? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ebu Bakır benim hakkında size ne ulaştı? Hazreti Ebu Bakır dedi ki şu bana ulaşmıştır ki siz Allah'ın tevhidine davet ediyorsunuz. Ve diyorsunuz ki siz Allah'ın Resulüsünüz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Evet Ebu Bakır. Şüphesiz benim Rabbim Azza ve Celle
beni Beşir ve Nazir yapmıştır ve İbrahim'in duası yapmıştır beni ve bütün insanlara beni peygamberlere göndermiştir. Hazreti Ebu Bakir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben asla sizin yalan söylediğinizi görmedim. Siz şüphesiz emanet doğru peygamberle haklısınız. Elinizi uzatın ki ben size biat edeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi elini uzattı ve Hazreti Ebu Bakir kendisine biat etti ve kendisini doğruladı ve kabul etti. Sizin getirdiğiniz haktır. Allah adına yemin ediyorum Hazreti Ebu Bakir asla şüphe duymadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini İslamiyet'e çağırdığı zaman bir rivayette vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ben kimi İslamiyet'e davet ettiysem o sendeledi ve tereddüt etti ve bekledi Ebu Bakir dışında. Ben ona İslamiyet'in onu zikrettim. Geri çekilmedi ve onun hakkında da şüphede duymadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ey insanlar Allah beni size göndermiştir. Ve siz dediniz ki sen yalancısın. Ebu Bakir dedi ki doğrudur. Onlar can ve malıyla bana dostluk, sempati gösterdi. Bu Buhari'nin rivayetidir. Hz. Müslim Mevud Hz. Ebu Bakır'ın İslam kabul olayını beyan ederken şöyle beyan ediyor bir yerde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini iddia ettiği zaman Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh dışarıdaydı. Geri geldi. Bir cariyesi kendisine dedi ki sizin dostunuz Eliyazu Billah deli olmuştur ve çok tuhaf sözler söyler. Diyor ki bana melekler iniyor gökten. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh hemen kalktı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evine giderek kapıya vurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı teşrif buyurdu. Hazreti Ebu Bakir arz etti. Ben size yalnız bir şey sormaya geldim. Siz dediniz ki Allah'ın melekleri bana iniyorlar ve benimle konuşuyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu düşünceyle ki sendelemesin diye teşrih etmeye başladı. Bu genel rivayet böyledir bizim genel olarak tarihte. Fakat Hazreti Ebu Bakır dedi ki siz izah etmeyin. Yalnız şu kadar söyleyin bana. Siz böyle bir şey söylediniz mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar bu düşünceyle ki bilmiyorum ki bu soru soracak. Meleklerin şekli nasıldır ve nasıl iniyorlar? Önce ön söz olarak bir şey söylemek istedi. Fakat Ebu Bakır yine dedi ki hayır. Siz yalnız söyleyin ki bu doğru mu? Resulullah dedi ki evet doğrudur. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır arz etti. Ben size inanıyorum, iman ediyorum. Ve sonra dedi ki ya Resulallah ben delile şu bakımdan mani oldum ki ben istiyordum ki benim imanım müşahedeye olsun. Deliller üzerinde olmasın. Çünkü ben sizi dost kabul ettikten sonra doğru kabul ettikten sonra başka bir delile ihtiyaç kalmıyor. Her neyse Mekkelilerin gizlediğini Hazreti Ebu Bakir kendi ameliyle ortaya çıkardı. Başka bir yerde Hazreti Müslim radıyallahu anh'ın İslam kabul olayını şöyle beyan etmiştir. Başka bir referanslar çünkü izah ediyordu. Orada şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Ebu Bakır'ın iman olması çok acayip idi. Vahiy Resulullah'a geldiği zaman yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini iddia etsin. O zaman Hazreti Ebu Bakır'ın Mekke'nin reisinin bir yanında duruyordu. O reisin cariyesi geldi ve beyan etti. Hatice bilmiyor ki ne olduğuna. Diyor ki benim kocam peygamberdir. Nasıl ki Hz. Musa peygamber idiyse. Böyle insanlar gülmeye başladılar ve bu gibi sözler söyleyenlere deli demeye başladılar. Fakat Hz. Ebu Bakir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in durumunu derin bir şekilde biliyordu. Hemen ayağa kalktı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kapısına geldi ve sordu. Siz bir iddiada bulundunuz mu? Dedi ki evet. Allah-u Teala bana dünyanın ıslahı için gönderdi.
ve şirki yok etmek emretti. Hazreti Ebu Bakır başka bir soru sormadan cevap verdi. Ben kendi annem ve babamın adına yemin ediyorum, siz asla yalan söylemediniz. Ve ben inanamam ki sen Allah'a yalan söylersin. Onun için ben iman ederim. Allah dışında bir ibadet layık başka bir ilah yoktur ve siz Allah tarafından Resulsünüz. Bundan sonra Ebu Bakır öyle gençleri topladı. Kendi iyiliğini ve takvasına inanan, Hazreti Ebu Bakır'ın iyiliğine ve takvasına inanan gençleri topladı ve onlara nasihat etmeye başladı ve 7 kişi daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inandılar, iman ettiler. Bütün bunlar gençler idiler. Onların yaşları 12'den 25 yaşına kadar idi. Sonra bir yerde Hz. Müslim Maud bu olayı şöyle beyan etti. Hz. Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir delil ile kabul etti. Ve hiçbir zaman kalbinde kendisi hakkında bir saniye için bir şüphe doğmadı. Delil aynıdır fakat olaylar biraz bazen değişebiliyor. Delil şuydu. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çocukluğundan beri gördü ve biliyordu ki kendisi Resulullah asla yalan söylemedi. Asla yaramazlık yapmadı. Asla kötü bir söz ağzından çıkmadı. Bunu biliyordu. Bundan fazla bir şeriatı bilmiyordu. Ki onun ölçüsüyle Resulullah'ı doğru kabul etti. Bir yasaya tabi değildi. Bilmiyordu ki Allah-u Teala'nın Resulü nedir ve onun doğruluğunun delilleri nelerdir. O yalnız şunu biliyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asla yalan söylememiştir. Bir yolculuğa gitti. Geri geldiği zaman yolda birisi ona dedi ki senin dostun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben Allah'ın Resulüyüm. O dedi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyor mu? O dedi ki evet. Dedi ki o zaman yalan söylemez. Söylediği doğrudur. Çünkü o kullara dahi yalan söylemezse Allah-u Teala'ya niye yalan söylesin? Allah Teala konusunda insanlarla asla dinsizlik yapmamıştır. Diğer insanlara nasıl ihanet edebilir? Onların ruhlarını berbat etsin. Yalnız bu deliliydi. Bu yüzden Hz. Ebu Bakır Resulullah'a inandı ve bunu Hz. Allah-u Teala Celle Celaluhu dahi kabul etmiştir. Diyor ki insanlara de ki fakat labistu fikum umaran min qablihi fakat labistu fikum umaran min qablihi afala taqilun. Ben uzun zaman sizin aranızda kaldım. Bakın ona. Ben sizi asla aldatmadım. Sonra Allah'a nasıl ben isyan edeceğim? Bu delildir. Hz. Ebu Bakır aldı ve dedi ki eğer o diyorsa ki ben Allah'ın Resulüyüm doğrudur. Ve ben iman ediyorum. Ondan sonra kalbinde şüphe doğmadı. Ve asla sarsılmadı. Çok büyük sıkıntılar geldi. Vatanları, mallarını bırakmaya mecbur oldu. Akrabalarını öldürmeye mecbur oldu. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluk konusunda asla şüphe duymadı. Bu arada dediydi bir defa beyat edenlere nasihat ediyordu. Bu arada bu söz söyledi Hazreti Ebu Bakır'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inanma olayını beyan ederken. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam diyor Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'a Siddik lakabını verdi. Allah-u Teala biliyor ne gibi yücelikler vardı kendi zatında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dahi buyurmuştur. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'ın üstünlüğü o sebep yüzündendir ki onun kalbinin içindedir o. Ve eğer dikkatle bakılırsa gerçekten Hazreti Ebu Bakır Siddik gösterdi. Onun benzeri bulmak mümkün değil. Doğrusu şudur ki her çağda her kim Siddik'in kemalatına ulaşmak isterse onun için gereklidir. Ebu Bakır'ın vasfını ve fitratını kendi zatında almak için ne kadar mümkün ise mücadele etsin. Sonra mekdur bir şekilde mümkün olduğu kadar dua etsin. Ebu Bakır'ın fitratının
gölgesine girmedikçe ve aynı renge renklenmedikçe Sıddık-ı Kemaller kendisine nasip olamaz. Sonra dedik Ebu Bakır'ın fitratı nedir? Doğru açıklamaya şu anda gerek yoktur. Çünkü detaylı zikir zaman ister. Ben özet olarak bir şey beyan ediyorum. O da şudur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan ettiği zaman Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh Suriye'ye doğru gittiydi ticaret için. Geri geldiği zaman daha yoldaydı. Adamın birisi kendisiyle görüştü. Mekke'nin durumunu ona sordu ve sordu ki taze bir haber söyle. Kaidedir ki bir insan yoldan geldiği zaman yolda birisi vatan ahalisinde birisiyle görüşürse vatanın durumunu ona sorar. O cevap verdi. Yani bir şey şudur ki senin dostun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğunu ilan etmiştir. Hazreti Ebu Bakır duyar duymaz dedi ki eğer öyle iddiada bulunduysa şüphesiz o doğrudur. Bu bir tek olaydan anlaşılıyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ne kadar hüsnü zan vardı. Mucize dahi ihtiyaç görmedi. Ve gerçek dahi şudur. Mucize öyle birisi ister ki iddiacının durumunu bilmeyen ve yabancılık aralarında olan ve daha fazla teselliye muhtaç olan fakat her kim durumu iyi biliyorsa ona mucizeye gerek olmuyor ona. Kısacası Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh yolda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlik iddiasını dinleyerek iman etti. Sonra Mekke'ye ulaştığı zaman Hz. Resulullah'ın hizmetine gelerek sordu. Siz peygamberlik iddiasında bulundunuz mu? Hz. Resulullah dedi ki evet. Bunun üzerine Hz. Ebu Bakır dedi ki siz şahit olun. Ben sizin ilk doğrulayıcı benim. Böyle demesi yalnız söz değildi. Yani Hz. Ebu Bakır kendi fiilleriyle onu ispat etti ve ölünceye kadar üzerinde kaldı ve öldükten sonra dahi bırakmadı. Resulullah vefatından sonra dahi dostluğunu bırakmadı. Hz. Mesihud Aleyhisselatü Vesselam Rahman suresinin ayeti وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennatan her kim Rabbinden korkarsa onun için iki cennet vardır. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennatan her kim Rabbinin makamından korkarsa onun için iki cennet vardır. Onun tefsirini beyan ederken Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh'ın örneğini ileri sürüyor ve diyor ki Hz. Ebu Bakır Siddiq'e bakın. Suriye'den geri geldiği zaman yolda adamın birisi kendisiyle görüştü. Kendisine sordu. Taze bir haber ver. O dedi ki başka bir taze haber yok. Yani senin dostun Muhammed peygamberlik iddiasında bulunmuştur. Bunun üzerine Ebu Bakır ona cevap verdi. Eğer peygamberlik iddiası varsa o doğrudur. Asla yalancı olamaz. Ondan sonra Hz. Ebu Bakır Siddiq Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evine gitti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhatap olarak dedi ki siz şahit olun. İlk olarak size iman eden benim. Bakın o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir mucize istemedi. Yalnız tanım için mümin oldu. Mucize öyle kimseler isterler ki bilmiyorlar. Çocukluk dostu olan için eski durum şahit olur. Ebu Bakır büyük sıkıntıların içinde geçti. Değişik musibetlere katlandı. Fakat bakın en fazla sıkıntı kendisine verildi. En fazla o eziyet gördü. Peygamberlik tahtında kendisi oturtuldu ilk olarak. Allah-u Teala burada dahi ona mükafat verdi. Ve gelecek cihanda tabi vardır. Nerede o ticaret ki bütün dün sendeleniyordu. Böyle bir derece ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ilk birinci halifesi kendisi oldu. Sonra bir yerde Hz. Mesih Aleyhisselam diyor iki çeşit insan vardır. Birisi Said, fıtratı Said olan ki önceden inanırlar. Bunlar çok ince gören kimselerdir. Hz. Ebu Bakır Siddiq radıyallahu anh idi. Ve birisi cahil olurlar.
başa geldiği zaman uyanırlar. Zorluğa katlandık zaman, azap geldiği zaman o zaman düşünürler ki iman etmek lazım mı değil mi? Bu konuda tartışıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ilk olarak kim inandı kendisine? Tarih yazarlarına göre bu konuda ihtilaf vardır. Erkeklerde ilk kim inandı? Hazreti Ebu Bakır yahut Hazreti Ali yahut Hazreti Zeyd bin Harise. Bazı kimseler hallini şöyle çıkarıyorlar. Çocuklardan Hazreti Ali, büyüklerden Hazreti Ebu Bakır ve kölelerden Hazreti Zeyd ilk iman ettiler. Allama Ahmed bin Abdullah bu rivayetlerde tetabuk yaparken şöyle diyor. İlk olarak Hazreti Hatice binti Hüveylid Müslüman oldu. Erkeklerde Hazreti Ali Müslüman oldu. Daha çocuk idi kendisi. Yaşı konusunda daha önce zikredilmiştir. O zaman 10 yaşındaydı. İslamiyetini gizli tutuyordu. Ve ilk erkek kişi Müslüman olan ve İslamiyetini belli eden Hazreti Ebu Bakır bin Abu Kuhafe idi. Ve azad ettiği kölelerden ilk Müslüman olan Hazreti Zeyd bin Harise idi. Bu muttafik konudur. Bunda bir ihtilaf yoktur. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh bu tartışmadan bahsederek şöyle buyurdu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ yapmaya başladığı zaman ilk olarak inanan Hazreti Hatice idi. Radıyallahu anh bir saniye için tereddüt etmedi. Hazreti Hatice'den sonra erkeklerden iman edenler konusunda tarih yazarlar arasında ihtilaf vardır. Bazı kimseler Hazreti Abdullah bin Abi Kuhafe Ebu Bakır diyorlar. Bazı kimseler Hazreti Ali diyorlar. Yahut Zeyd bin Harisa'dan bahsediyorlar. Ancak diyor ki bizim hakkında bir tartışma boştur. Hazreti Ali ve Zeyd bin Harise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ev ahalisinden idiler. Ve kendisinin çocuklar gibi kendisiyle birlikte yaşıyorlardı. Resulullah buyurdu ve onlar inandılar. Resulullah ne dediyse çocuklar olarak onlar inanıyorlardı ona. Belki aynı şekilde inanmış olabilirler. Sonra diyor ki bu her iki çocuğu çıkarın. Hazreti Ebu Bakır musalleme olarak sabık bir iman idi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şairi Hasan bin Sabit Ansari Hazreti Ebu Bakır hakkında diyor ki İzâ tezakkarta şecmen min ahi sifatin fazkur akhâka Aba Bakrin bima faala khairul bariyya atqâha ve âdalaha ba'den nebiyye ve avfâha bima hamala ve saniye sâliha mahmûdu maşada ve evvelen nâse minhum saddakar rusula. Kalbinde bir iyi konu, dost konusunda bir soru oturursa Ebu Bakır'ı o zaman hatırla. Onun özellikleri yüzünden hatırlanmaya değerdir. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bütün insanlardan en muttaki idi ve en fazla insaf sahibiydi. En fazla tamamlayan sorumluluklarını taşıdığı sorumluluklar. Evet, Ebu Bakır odur. Savr mağarasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte ikinci kişiydi. O kendisine tabi olarak kendisini mahvettiydi. Her hangi şey el koyarsa onu güzelleştiriyordu. Ve ilk idi insanlardan, Resul'e inananlardan. Hazreti Ebu Bakır kendi uysallığı ve kabiliyeti bakımından Kureyş'te çok değer sahibiydi. İslamiyet'e öyle bir rütbe sahip oldu ki başka bir sahabiye nasip olmadı. Hazreti Ebu Bakır bir saniye için bile Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iddiasında şüphe duymadı. Duyar duymaz kabul etti. Sonra bütün dikkatini ve canını, malını Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği din için vakfetti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashabları arasında Ebu Bakır'ı çok seviyordu. Ve kendi vefatından sonra ilk halifesi seçildi. Kendi hilafet zamanında dahi çok uzun kabiliyet gösterdi.
Müsteşrik Avrupa'nın Springer yazıyor kendisi hakkında. Ebu Bakır'ın başlangıç ta Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inanması şunun delilidir ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldanan olabilir fakat aldatan asla değildi. Sıdk dil kalb ile kendisini Allah-u Teala'nın Resulü kabul ediyordu. Sir William Muir bilehi Springer'in bu fikrini kabul ediyor. Aynı fikirdedir. Hazreti Mirza Beşir Ahmed Sahib radıyallahu anh yazmıştır. İslam tebliği ve onun neticesinde hangi sıkıntılardan geçmek gerektiği Hazreti Ebu Bakır bu konuda Usudul Gabe de Hazreti Ebu Bakır'ın da yazılıdır. İslam geldi. İlk olarak İslam'ı kabul etti. Kendi eli üzerinde bir cemaat Müslüman oldu. O sevgi yüzünden, onların kendisine karşı olan sevgisi yüzünden ve Hz. Ebu Bekir'e doğru meyilleri yüzünden Aşere-i Mübeşşere'den 5 sahabe kendi eli üzerinde Müslüman oldular. Hz. Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh'ın tebliğiyle İslam kabul edenlerden Hz. Osman bin Affan, Hz. Zübeyir bin Avam, Hz. Abdurrahman bin Avf, Hz. Sa'd bin Abi Vakas, Hz. Talha bin Ubeydullah idiler. Bu konuda Hz. Mirza Beşir Ahmed kendi kitabı Siratun Hatem-i Nebiyyin'de şöyle diyor. Hz. Hatice, Hz. Ebu Bakır, Hz. Ali ve Hz. Zeyd bin Harsa'dan sonra Müslüman olanlardan 5 kişi vardı. Hz. Ebu Bakır'ın tebliğiyle Müslüman oldular. Onların hepsi öyle celil idiler. Yüce mertebeye sahibi idiler, eshablar. En büyük eshablardan sayılıyorlar. Onların adları şöyledir. Birincisi Hz. Osman bin Affan, Benu Umayye ailesinden idi. Müslüman olduğu zaman aşağı yukarı 30 yaşındaydı. Hz. Ömer'den sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in 3. halifesi oldu. Hz. Osman çok hayalı, vefalı, kalbi yumuşak ve zengin birisiydi. Birçok sefer İslamiyet'e çok büyük mal hizmetinde bulundu. Hz. Osman'dan Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini şöyle tahmin edebiliriz. Peyderpey 2 oğul kendisine verdi Resulullah. Onun için ona Zünneyren deniliyor. İkincisi Abdurrahman bin Avf. Banu Zuhre ailesinden idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in annesi bu aileden idi. Çok akıllı ve uysal bir kimseydi. Hz. Osman'ın hilafeti onun eliyle tamamlandı. İslam olduktan sonra onun yaşı 30 idi aşağı yukarı. Hz. Osman'ın zamanında vefat etti. Üçüncüsü Sa'd bin Abi Vakas idi. O zaman genç idi. O zaman 13 yaşındaydı. Banu Zuhre'den idi. Çok cesur birisi. Hz. Ömer zamanında Irak kendi eliyle fethedildi. Amir Muaviye zamanında vefat etti. Dördüncüsü Zübeyir bin Avam. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halasının oğluydu. Safiye bin Muttalib'in oğluydu. Ve sonra Hz. Ebu Bakır'ın damadı oldu. Bu Banu Asad'dan idi. Ve İslam olduğu zaman yalnız 15 yaşındaydı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zübeyir'i Handek gazvesi zamanında özel bir hizmet yaptığı yüzünden Havari adını verdiydi kendisine. Zübeyir Hz. Ali'nin hükümet zamanında şehit oldu Cemel Savaşı'ndan sonra. Beşincisi Talha bin Ubeydullah idi. Hz. Ebu Bakır'ın ailesi yani Kabule Banu Taym'den idi. Ve o zaman tam genç idi. Talha dahi İslam'ın fedailerinden idi. Hz. Ali'nin zamanında Cemel Savaşı'nda şehit oldu. Bunlar 5 eshabı Aşere-i Mübeşşere'dendirler. 10 eshablardan Resulullah onlara kendi mübarek lisanıyla özel olarak cennet müjdesini verdiydi. Ve onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e en yakın sahabileri ve müşirleri sayılıyorlardı. Mekke kafirleri İslamiyet'i kabul edenlere türlü eziyetler verdiler kendisine. Yalnız zayıf ve köle Müslümanlar
onların zulmüne maruz kalmadılar. Bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakır dahi müşriklerin zulümlerinden korunmadılar. Tarih şahittir. Onlar dahi değişik zulüm ve maruz kaldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakır dahi. Siret-i Halebiye de bir olay yazılıdır. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Talha İslamiyetini belli ettiği zaman Nevfel bin Adaviya her ikisini yakaladı. Bu Kureyş'in arslanı olarak isimlendiriliyordu. Her ikisini bir ipiyle bağladı. Onun kabilesi Banu Tem onları korumadı. O yüzden Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Talha karinen deniliyor. Yani iki dost bileşik olan Nafil bin Adviya'nın bu zulmü yüzünden Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu. Allahümme makfena şerrabne Allah İbni Adviye'nin şerrine mukabil bizim için yeterli ol. Urva bin Zübeyir beyan etti. Ben Hazreti Abdullah bin Amr bin As'a sordum. En kötü davranış bana söylesin. Müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yaptıydılar. O dedi ki bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Haram Camisi'nin ve namaz kılıyordu Hatim'de. Utba bin Muayet geldi ve kendi kumaşını boyuna koydu ve sıktı. Bu arada Hz. Ebu Bakır ulaştı ve gelerek Utba'nın omuzunu tuttu ve onu iterek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den uzaklaştırdı ve dedi ki Ataktuluna raculan en yekula Rabbi Allah. Öyle bir insanı mı öldürüyorsunuz? Diyor ki benim Rabbim Allah'tır. Bir rivayet vardır. Bir defa müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dediler ki siz bizim putlarımız hakkında demiyor musun? Böyle şey. Resulullah dedi ki evet. Bunun üzerine onlar toplandılar etrafında ve birisi Hazreti Ebu Bakır'a dedi ki dostuna bak. Dost çıktı Hazreti Ebu Bakır ve Haram Camisi'ne geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i böyle bir durumda gördü ki insanlar etrafında toplanmışlardı. Hazreti Ebu Bakır dedi ki kötü olsun. Ataktuluna raculan en yekula Rabbi Allahu kad ca'akum minel bayyinati min rabbikum bil bayyinati min rabbikum. Yalnız bu iş yüzden bir adamı öldürürsünüz ki o diyor ki benim Rabbim Allah'tır ve o size Allah-u Teala tarafından apaçık ayetlerle gelmiştir. Bunun üzerine onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bıraktılar. Ve Hazreti Ebu Bakır'a yöneldiler ve onu dövmeye başladılar. Hazreti Ebu Bakır kızı Hazreti Asma diyor ki kendisi bize böyle bir durumda geldi ki saçına dokunuyordu, saçları elinde kalıyordu ve diyordu ki Tabarakta ya zel celali vel ikram. Rab yüce Rab sen bereketlisin. Bir rivayet vardır. Onlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i başından ve sakalından öyle çektiler ki kendi sakalları düştü, saçları. Hz. Ebu Bakır kendisini korumak için kalktı ve diyordu ki taktuluna raculan en yekula Rabbi Allah. Yalnız şu sebepten dolayı adamın birisini öldürüyorsunuz ki o diyor ki benim Rabbim Allah'tır. Onu öldürmek istiyorsunuz. O diyor ki Rabbim Allah'tır. Ebu Bakır ağlıyordu aynı zamanda. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ey Ebu Bakır bunları bırak. Elinde canım olan Allah'ın adına yemin ediyorum ben onlara gönderildim ki ben feda olayım. Bunun üzerine kafirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i terk ettiler. Hazreti Ali bir seferinde insanlara sordu. Ey insanlar! İnsanlardan en cesur kimdir?
Dediler ki Emirül Müminin sizsiniz. Hazreti Ali dedi ki bana gelince benimle birlikte kim mübarezet yaptıysa ben onunla insaf yaptım, yani onu öldürdüm. Fakat en cesur Hazreti Ebu Bakir'dir. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için Bedir günü bir çadır kurduk. Sonra dedi ki kimdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte kalacak olan? Ki müşrik kendisine ulaşmasın. Allah adına yemin ediyorum. Resulullah'ın yanına kimse gitmedi. Fakat Hazreti Ebu Bakir kendi kılıcını çıkararak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında durdu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında hiçbir müşrik gidemeyecek. Fakat ilk Hazreti Ebu Bakir ile yarışacak. En cesur odur. Bir defa Hazreti Ali diyor, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Kureyşler kendisini yakalıyorlar ve kendisini öfkeleniyorlardı. Sıkıntı veriyorlardı ve ona diyorlardı ki sen bütün putları bir put haline getirdin. Allah adına yemin ediyorum kim yanaşıyorsa Hazreti Ebu Bakır birisini dövüyordu, kimisini sözle olarak oradan uzaklaştırıyordu ve diyordu ki helak olasınız. Ataktoluna raculan an yakula Rabbi Allah. Yalnız adamı öyle o sebepten dolayı öldürüyorsunuz ki o diyor ki benim Rabbim Allah'tır. Hazreti Ali kendi çarşafını uzaklaştırdı ve o kadar ağladı ki sakalı ıslandı ve dedi ki ben diyorum Ali Firavun'un mümini mi daha iyiydi yahut Hazreti Ebu Bakir. Galiben Hazreti Ebu Bakir'in Musa'nın aile Firavun'un adamından şu gayri için bahsetti Hazreti Ali ki imanını gizliyordu ve Firavun'un sarayında diyordu ki ataktoluna raculan en yekula Rabbi Allah. Bunun üzerine insanlar sustular. Hazreti Ali dedi ki Allah adına yemin ediyorum Hazreti Ebu Bakır'ın bir saati ala Firavun'un bütün yeryüzündeki iyiliklerden daha iyidir. Çünkü o imanını gizliyordu. Ve bu zat yani Hazreti Ebu Bakır kendi imanını ilan ediyordu. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının olaylarına baktığımız zaman bu iddia gerçek görülüyor bize. Ve yer yer biz öyle olayları görüyoruz. Kendi yüce sevgisinin ispatıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanoğluna karşı sevgisi vardı. Allah-u Teala'nın mesajını kendisine ulaştırmak için yıllarca öyle sıkıntılar içinden geçmeye mecbur oldu ki onun bir haddi hesabı yok. Bir defa Kabe'de kafirler kendi boynuna bir ip koydular ve sıktılar ki gözleri dışarı çıktı. Hazreti Ebu Bakır geldi ve Resulullah bu eziyet içinde gördü, ağlamaya başladı ve kafirleri uzaklaştırdı ve dedi ki korkun Allah'tan. Bir adama şu bakımdan şunun için zulmediyorsunuz ki o diyor ki benim Rabbim Allah'tır. Mesih Aleyhisselam diyor ki bir defa birkaç düşman kendisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tek başına görünce yakaladılar ve kendi ağzına ip koyarak onu sıktılar. Kendi canını çıkmak üzereydi. Tesadüfen Ebu Bakır geldi ve onu kurtardı. Bunun üzerine Ebu Bakır o kadar dövüldü ki bayılarak yere düştü. Köleleri azat ettirmek konusunda Hazreti Ebu Bakır hakkında rivayetler var. Yazılıdır ki Hazreti Ebu Bakır Müslüman olduğu zaman elinde 40.000 dirhem vardı. Onu Allah yolunda harcadı ve 7 kişiyi azat ettirdi. Allah-u Teala yüzünden onlar sıkıntı görüyorlardı. Hazreti Bilal, Amir bin Fuhere, Zünnire, Mahdiye ve onun kızı Bani Muammil bir cariye ve Ümmü Üveysi azat ettirdiydi. Hazreti Bilal Banu Cuma'nın kölesiydi ve Umayye bin Half kendisine çok sıkıntı veriyordu. Bir rivayet vardır. Hazreti Bilal mümin olduğu zaman Hazreti Bilal sahipleri onu yakaladılar. Yere yatırdılar, üzerinde taş ve inek süt derisi koydular ve dediler ki seni Rabbi Lat ve Uzza'dır. Fakat kendisi ahad ahad diyordu. Kendisi yanına Hazreti Ebu Bakır geldi ve dedi ki ne zamana kadar buna eziyet vereceksiniz? Ravi diyor ki Hazreti Ebu Bakır Hazreti Bilal'ı 7 okiya ile satın alarak azat etti. Yani 40 dirhem bir
okiye 280 dirhem ile satın aldı. Sonra Ebu Bakir bu olayı Hazreti Resulullah'a arz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: ey Ebu Bakir, beni tayi ortak et. Hazreti Ebu Bakir dedi: ya Resulullah, ben onu azat ettim. Hazreti Amir bin Fuhayra siyah bir köleydi. Abdullah bin Sahra'nın kölesiydi. Annesi bakımından Hazreti Ayşe radıyallahu anha'nın erkek kardeşiydi. Hazreti Amir Müslüman olan sabiklerden birisiydi. Kendisine Allah yolunda eziyet gördü. Hazreti Ebu Bakir kendisini satın aldı ve azat etti. Hazreti Zinnira Rumi İslam'da sabıkat olan bayanlardan idi. İslamiyet başında İslamiyet'i kabul etti. Müşrikler kendisine eziyet veriyorlardı. Deniliyor ki kendisi Banu Makhzum'un cariyesiydi. Ve Ebu Cehil kendisine eziyet veriyordu. Ve deniliyor ki kendisi Banu Abduddar'ın cariyesiydi. Onlar Müslüman oldu, kör oldu o zaman. Bunun üzerine müşrikler dediler ki Lat ve Uzza bunun inkar ettikleri yüzünden Zinnira'yı körleştirmiştir. Bunun üzerine Hazreti Zinnira dedi ki Lat ve Uzza bilmiyorlar ki onların ibadetini kim yapıyor. Beni ne kör edecekler. Onlar kendileri göremiyorlar. Bu göktendir. Allah'ın ister. Benim gözüm gitti. Benim Rabbim bunu geri göndermeye de kadirdir. Cevap verdi kafirlere. Ertesi gün bu sabah oldu. Gece uyudu. Ertesi gün kalktı. Allah-u Teala kendi göz görme kuvvetini geri gönderdiydi. İyileşmişti. Bunun üzerine Kureyşliler dediler ki bu Muhammed'in sihri yüzünden oldu. Hazreti Ebu Bakir bu sıkıntıları gördü. Kendisine verilen, kendisi onları satın aldı ve azat etti. Bu zikir inşallah daha devam edecek gelecekte de. Bazı daha olaylar vardı. Elhamdülillah nahmaduhu nesta'inu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.